그럼 목사님 그럼 뭐 새예루살렘만 위해서 말이야 막 that we only live for New 목사님 Jerusalem, 시킨 대로 하다가요. that we follow your 그럼 나는 orders, 땅에서는 신세 조지라고요. that I screw up my life inside this 안 earth. 그렇다니까. No, it is not. 새예루살렘을 향하여 가면 If you go towards New 땅의 Jerusalem, 것은 하나님이 저절로 주신다. the things of the world God gives to you. 앞에 증인이 서 있잖아요. And there 보세요. is a witness right in front of you 전광훈 right now. 목사는 오직 새예루살렘 하나만 보고 The 달려왔거든. pastor John only lived and ran for New 믿습니까? Jerusalem. Do you believe in this? 그렇다고 해서 내가 땅의 것이 없어요? But do I not have anything of the 아이고 earth? 땅의 것도 내가 다 가졌어. Even things of the earth, I have it all. 아멘. Amen. 할렐루야. Amen. 하나님이 이렇게 만들어 준다 이거야. And God made it this way. 믿습니까? Do you believe?